أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бухарияс бицараб хӀадисул къудсиялда Аллагьас абулеб буго: «من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب». Дир валиясдехун тушманлъи жинца гьабулев, тушманлъи жинца ккурав чиясда дица рагъ лъазабулеб бугин абун. Бицунеб буго хӀадисул къудсиялда. ХӀадисул къудси ккола, нилъеда лъалаха, Къуръанги буго, хӀадисги буго, жеги хӀадисул къудсиги буго. Къуръан ккола жиндир рагӀаби, жиндир магӀнаги кӀиябго Аллагьасдасан бачӀараб. ХӀадисул къудси букӀуна жиндир рагӀаби рачӀарал аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, магӀна бачӀараб Аллагьасдасан. Ай Аллагьас абулеб буго, жиндир валиясдехун жинца тушманлъи ккурав чиясда дица рагъ лъаза гьабулеб бугин абун. Гьеле гьелда сверухъ буго жакъа нилъер рузманалъул вагӀза, рузманалъул дарс. ТӀоцебесеб иргаялда хӀадисги цӀакъ, хӀадисул къудсиги цӀакъ хӀинкъараб, нилъеца пикру ургъел гьабизе ккараб хӀадис бугелъул, щайгурелъул Аллагьас рагъ лъазаби гьеб итӀи-бикъинаб жо гуро. Гьанже тӀоцебесеб иргаялда щивха кколев Аллагьасул вали, лъиде абулеб Аллагьасул вали абун? Аллагьасул вали нилъецаги цо гӀаммаб халкъалда гьоркьоб гӀемер бицуна, пуланав чи цинги Аллагьасул вали гӀадинав чи вугин абун, цинги пуланав чи Аллагьасул вали ватилин абун, цо Аллагьасде вуссарав, дуниялалъул цо кӀудияб ургъел гьечӀев, жиндир цо кӀалъай гӀемер букӀунарев гьединав чиясда нилъеца абун тола гӀам гьабун Аллагьасул вали ватила гьав чилан абун. Гьанже жибго элъие гьебго хӀадисул къудсиялда кьолеб буго баян жиб бицараб имам АхӀмадица, гьединго Тирмизиясги. Гьебго хӀадисул къудсиялда Аллагьас абулеб буго: «إن أوليائي من عبادي وأحبائي من خلقي». Дир лагъзадерида гьоркьосан дир вализабиги, дир халкъалда жанисан дие рокьулел чагӀиги ккола гьел чагӀи, «الذين يذكرون بذكري». Дун Аллагь рехсараб мехалъ жал ракӀалде щолел. «وأذكر بذكرهم», жодор рехсей гьабураб мехалъ дун ракӀалде щолев. Гьел чагӀи ругел Аллагьасул вали. Ай, цо нилъеда бичӀчӀулеб мацӀалъ абунани, цоги мисал бачина. Ибну МасгӀудицаги, гьединго Ибну ГӀаббасицаги, радияллагьу гӀангьума, гьел кӀурел цогидал гӀемеразги абулеб буго, баян кьолеб буго, щив чи кколев Аллагьасул вали. «أولياء الله الذين إذا رؤوا ذكر الله». Аллагьасул валилин абулила гьев чиясда, жал рихьараб мехалъ Аллагь ракӀалде щолел. Нилъеда цо чи вихьараб мехалъ, мисалалъе, ракӀалде щола, цебе чӀола спорт, спортсмен вукӀиналъ. Цоги чи вихьараб мехалъ цебе чӀола сурат, бачӀуна цебе сурат, даран-базаралъул агьлу вукӀиналъ. Нилъеда цебе чӀола, мисалалъе, тохтурлъи, медицина, цо лебалав тохтур вихьараб мехалъ. Жив вихьараб мехалъ Аллагь ракӀалде щолев чи, Аллагь цеве чӀолев чи, гьев чи вугила Аллагьасул вали. Гьанже гьезги гьеб жидерго рагӀи гуро босараб бугеб, гьезги гьеб босараб буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалдасан. Имам Ибну Мажагьицаги, гьединго имам АхӀмадицаги, радияллагьу гӀангьума, бицараб хӀадисалда, Асма бинту Язидица, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо къоялъ асхӀабзабигун данделъараб бакӀалда: «ألا أخبركم بخياركم», дица нужеда бицинищ нужер бищун лъикӀал щал кколелали? «قالوا بلى», бицеха, Аллагьасул Расул, абун аз абураб заманалъ, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الذين إذا رؤوا ذكر الله». Жал рихьараб мехалъ, Аллагь ракӀалде щолел чагӀи ругин Аллагьасул вализабилан абун. Жив вихьиялдалъун Аллагь ракӀалде щвезе рес букӀунаро гьагъав чи жинца Аллагьасул дин, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат, шаргӀ ккурав чи вугонани гурого. Гьел Ибну Ражабица, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: «ГьечӀо кинабгӀаги нух, тусилу иля такъарруби илаллагьи тагӀала ва вилаятигьи ва махӀаббатигьи», Аллагьасде гӀагарлъиялдеги, Аллагь вокьиялдеги, Аллагьасул валилъун вукӀиналдеги жинца рачунеб кинабгӀаги батӀияб нух гьечӀо, сива тӀагӀатигьи аллати шарагӀагьа гӀала лисани расулигьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагасул мацӀалдалъун жинца халкъалъухъе щвезабураб шаргӀ кквеялдалъун, шаргӀалъе мутӀигӀавлъун вукӀун гурогойила абун. Фаман иддагӀа вилаятагьу ва такъарруба илайгьи ва махӀаббатагьу бигъайри гьазигьи тӀарикъи. Гьаб шаргӀ, Аллагьасул шаргӀги ккечӀого, жив Аллагьасде гӀагарлъарав чи вугин, Аллагьасе вокьулев, Аллагьасул вали вугин абун жинца дагӀба барав чи, табайяна аннагьу казибун фи дагӀвагьу. Гьелдасан бичӀчӀулила гьев чи жиндир дагӀбаялъулъ гьерсихъан вукӀин абун. Хадуб нилъеца доб байбихьуда рехсараб хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисул къудсиха. Гьанже доба Аллагьасул валиясдехун, жиндир валиясдехун тушманлъи гьабулев чи дица гьесдехун рагъ лъазабуна абураб гьеб хӀадисалъе шархӀ гьабун баян кьолаго Ибну ХӀажарас ФатхӀул Бариялда хъвалеб буго: «Ал-мураду би валийиллагьи», Аллагьасул валилин абураб рагӀиялъул мурад доб хӀадисалда: «Ал-гӀалиму биллагьи, ал-мувазибу гӀала тӀагӀатигьи, ал-мухлису фи гӀибадатигьи», гьев чи кколила Аллагь лъалев чи, Аллагьасе гьабулеб тӀагӀаталда тӀадчӀей гьабулев чи ва Аллагьасе гьабулеб гӀибадат-тӀагӀаталъулъ жиндир ният бацӀцӀадго ихласалда гьабулев чийила абун. Гьанже хадуб хъвалеб буго гьебго Ибну ХӀажарас гьебго тӀехьалда, гьаниб гьанже ишкал лъулеб бугила гьадинаб жоха. Суал бачӀулеб бугила. Аллагьасул валиги, гъосдехун тушманлъи ккурав чиги гьагъазда гъоркьоб тушманлъи кин букӀине рес бугеб? Аллагьасул вали вукӀунелъулха жив хӀалимав, жив тӀаса лъугьунев, жинда зулму гьабураб мехалъ, гьелда тӀаса лъугьун толев гьединав чи вукӀунелъулха вали Аллагьасул. КӀияздаго гъоркьоб тушманлъи кин букӀине рес бугелин абунани, гьас хъвалеб буго, тушманлъи букӀунела цохӀого цо дагӀбадиялъулъги, къацандиялъулъги, тушманлъи букӀунела цохӀого цо дуниялалъул ишазулъги, тушманлъи букӀине рес бугела цо рахъ, односторонний къайдалъги. Кинаб къайдалъ мисал бачунеб буго. Гьеб тушманлъи баккун бачӀуна, гӀани тагӀассуби, мисалалъе, цо чиясулъ, гӀадамазулъ букӀун фанатизм. Каррафидийи фи бугъдигьи ли Аби Бакрин ва ГӀумара. Мисалалъе, шигӀитазда релълъун, жодое Абу Бакарги ГӀумарги радияллагьу гӀанхума рихарал чагӀи ругелъулха эл, гьеб мисалалда. Гьединго тушманлъи букӀунила мисалалъе, бидгӀачиясе вокьуларила суннияв. Гьединго тушманлъи букӀунила масалалъе, фасикъав, жинца жиндир фискъу загьир гьабулев чиясе вокьуларила Аллагьасул вали, вокьуларила жинде замечание гьабулев чиха. Жинда нагью гьабулев гьеб жо, гьеб шагьватиял жал те абун абулев чи эсеги вокьуларила. Гъоле гъодин къагӀидаялъги букӀуна тушманлъи. Ва хадубги хъвалеб буго гӀалимзабаз. Бианна мугӀадатал валийи, Аллагьасул валиясдехун тушманлъи кквей, гьеб букӀунила, ликавнигьи валиян, Аллагьасул валилъун вукӀиналъ, ла юфгьаму илла ин кана гӀала тӀарикъил хӀасади. Аллагьасул валиясдехун тушманлъи кквезе ресго букӀунарул гьеб цоги батӀияб къагӀидаялъ бичӀчӀуларила, эсдехун хӀусуд хӀалхъублъи букӀун гурого. Масалалъе, жиндир гӀадамазда гьоркьоб къадру-къимат кӀудияб букӀиналъ, жиндихъ гӀадамал гӀенеккулел рукӀиналъ, жиндихъ гӀадамал цӀикӀкӀун рачӀунел рукӀиналъ. Гъодинаб валиясулъ цо гӀадамазе вокьулев, гӀадамал тӀаде гъоркье гӀемер хьвадулев, гӀадамазда гьоркьоб къадру-къимат бугев чи вугонани, гьеб мехалъ гъосдехун бугеб хӀусудалъги баккулила гьеб тушманлъи абун хъвалеб буго цоги бакӀалда. Ва хадубги, дица цо-цо батӀи-батӀияб тӀахьал рачунел руго гьаниб мисаллъунха. Жив-жив тӀехьалда, мисалалъе, Файзул Къадир тӀехьалда Мунавияс хъвалеб буго. Ва мугӀадатугьу ливилаятигьи. Гьев Аллагьасул валиясдехун тушманлъи кквей, гьесул валилъиялдехунса, имма биинкаригьа гӀинадан, яги гьеб букӀунила инкар ккун, дандечӀун. Гьев чи Аллагьасул вали кин вукӀунев, гьадинавги додинавги чийила абун. أو حسدا, яги букӀунила хӀусудалъ, хӀалхъублъиялъ, цебехун бицухъеха нахъеги гӀадамаз гьоркьоб къадру-къимат бугев вукӀиналъ. Гьанже хадуб, Риязус-СалихӀин абун буго хӀадисазул тӀехь. Гьелъие гӀемералъунги батӀи-батӀиял шурухӀал, гьелъие комментарияби хъваралха, тӀад баян кьурал гӀемералъунги тӀахьал руго, цо тӀехьалда хъвалеб буго, мисалалъе, доб абулеб буго, хӀадисул къудсиялда нилъеца байбихьуда бицараб: «Дир валиясдехун тушманлъи гьабурав чи, дица гьесда рагъ лъазабуна», абураб гьелъул магӀна. Гьелъул магӀна бугила: «من يعادي أولياء الله», Аллагьасул вализабаздехун жинца тушманлъи ккурав чи, гьев чи вугила Аллагьасдехун тушманлъи ккурав чи. «مع أنه وإن كان لم يعاد الله على زعمه». Жиндир пикруялда, жинца асдехун тушманлъи ккунаниги, Аллагьасдехун жинца тушманлъи кколеб гьечӀелъул абун дагӀба балев вугонаниги. Рес букӀуна Аллагьас малъухъе хьвадулевги вукӀине. Рес букӀуна гӀумруялъ гӀелму цӀарав гӀалимавги вукӀине. Чанги жо букӀине рес букӀуна. Гьав Аллагьасул валиясдехун тушманлъи ккурав чи жив вугонани, гьев чи Аллагьасдехун тушманлъи ккурав чи вугила. КигӀан жинца Аллагьасдехун тушманлъи кколеб гьечӀогури абун дагӀба балеб бугонаниги. Хадубги гьебго, цогиги буго Нававиясул Ал-АрбагӀуна Нававият абун 42 хӀадис рехсараб тӀехь буго. Гьанже гьеб тӀехьалъе гьабураб гьединго шархӀ хъвараб ФатхӀул Къавийил Матин фи ШархӀил АрбагӀин тӀехьалда хъвалеб буго цоги гьадинаб жоха. Гьеб Аллагьасул валиясдехун тушманлъи кквей, وهو يدل على خطورة معاداة أولياء الله. Аллагьас жинде рагъ лъазабун бугелъул гъов чиясдехунха. Гьелъ бицунеб бугила Аллагьасул вализабаздехун тушманлъи кквей, гьеб гӀорхъолъа араб кӀудияб опасный хӀинкъараб жо букӀин. وأنه من الكبائر. Ва гьединго гьеб Аллагьасул вализабаздехун тушманлъи кквей кӀудияб мунагьал букӀин. Щай? Аллагьас цоги жидедехун тушманлъи лъазарал чагӀи руго щал? Рибаялъул агьлу. Рибаялъул агьлуядехун Аллагьас тушманлъи лъазабун буго, риба гьаби буго кӀудияб мунагь. Гьелдаго борцун, цинги Аллагьасул вализабаздехун тушманлъи кквейги гьеб рибаялда борцунеб буго, гьеб риба кӀудияб мунагь бугелъул гьабги кӀудияб мунагь кколеб буго. Гьанже, хириял диналъул вацал, нилъеца гьаб жо гьаниб щай бицунеб бугеб? Гьаб ахираб заманалда цо Дагъистаналъе букӀинчӀеб жо баккун буго нилъер Дагъистанал халкъалда гьоркьоб. Аллагьасул вализаби абун халкъалда гьоркьоб машгьурал рукӀарал чагӀи цинтӀаго гьанисан дос хъван, додисан ас хъван, нилъер вализабаздехун щаклъиги ккезабун, уже гӀаммаб халкъалъ цебе-нахъе балагьичӀого, кигӀан дагьаниги хӀинкъичӀого гьадин гъегъ балеб буго Аллагьасул вализабилъун халкъалда гьоркьоб машгьураллъун ругел чагӀазде. Гьелъул цинги хӀинкъи, гьелъул опасность лъан букӀинелъун бицунеб буго тӀоцебесеб иргаялда киназдаго. Хадуб Абул-Къасим аль-Бакрияс жиндир «Ад-далалату гӀала Аллагьи» тӀехьалда хъвалеб буго гьадинаб жо: «وإن الله عز وجل لينتقم لأوليائه ممن آذاهم». ХӀакълъунго, Аллагьас рецӀел босулила жиндир вализабазухъ гьезие зарал гьабураздасан. Хадуб гӀенекке: «ويعاقب من لم ينصرهم». ГӀакъубаги кьола Аллагьас гьел чагӀазе, гьагъадин вализабазе зарал гьабулеб бихьараб мехалъ, рагӀараб мехалъ, гъозие квер бакъичӀел. Гьеб буго кӀиабилеб гӀилла дица жакъа вагӀза гьабиялъе. Цинги дунги нужер цевего имам абун вугелъулха жамагӀаталъул, къиямасеб къоялъ нужеца дидаги гьикъизе рес буго, гьикъула нужеца гьеб хӀакълъи, щаклъи гьечӀого, гьадинги-гьадинги букӀараб мехалъ дуца щиб нижеда малъараб, дуца нижеда щиб абураб? Цинги гьеб гуребгиха гьалаб асани рехсолеб буго, гъозие, гъодинал вализабазе квер бакъичӀел чагӀазеги Аллагьас гӀакъуба гьабулила, руцӀцӀухӀун чӀаралха, рагӀичӀев хвел гьабун, дир бетӀер унтугела абун чӀарал чагӀазе. Хадуб гьалеб буго гьес: «فإياي وإياهم», Аллагьас цӀунаги дунги гьелги, «إلا بخير», гьеб Аллагьасул вализабаздехун лъикӀал рукӀун тун батӀиялдасан. «فإنهم حمى الله في أرضه», гьел Аллагьасул вализаби, гьел ккола Аллагьасул ракьалда цӀунараб бакӀ букӀуна нилъеда, мисалалъе, нилъер мацӀалда абунаниха, заповедник абун букӀуна. Нилъер Къелдерил мацӀалда абула, басараб бакӀ букӀуна, боцӀи риччазе бегьулареб. ХӀадисалдаги рехсей гьабураб гъодинал хӀима абураб, гьел Аллагьасул цӀунарал чагӀи ругила ракьалда вализаби. Ва хизюллагьи вакъигӀун биман азагьум, Аллагьасул вализабазе зарал гьабурал чагӀазе тӀаде щолила хизюн, фадихӀат. КъватӀив чӀвай, инжитлъи, басралъи щолила гьезейила абун. Гьанже хадуб, батӀаго нилъеде ккезени Аллагьас ил толаро. Аллагьасул вализаби Аллагьас жинцаго цӀунула. ЦӀуниялъе нилъеца цо сабаблъанани, нилъеца квербакъани, гьеб нилъер талихӀ буго. Дирги нужерги батӀалъи гьечӀо, жакъад буго вообще информация бокьараб къагӀидаялъ тӀибитӀизабулеб заман. Бищун дагьабниги гьеб информация, гьеб Аллагьасул вализабазда хъатӀулеб бакӀалда, ле, гьаб жо жиндир тема гуро, гьаб жо жиндир уровень гуро, гьаб бакӀалда дида бичӀчӀулеб жо дагьаб букӀуна бичӀчӀулелдасан абун, хасго простой, жагьилав, гӀелму цӀаличӀев, диналъул гӀелму цӀаличӀев чиясе вуцӀцӀухӀунчӀей буссун маслахӀатаб жо буго. Аллагьасул вализабазул цинги рахъ кквезе кӀанани, хатияб цо я вас дуда лъалеб жо батуларо гьеб, гьалъие гӀузру гьадин батула, гьалъул хӀакъикъат гьадин батула, гьагъадин цо руцӀцӀун чӀезаризе бажарулеб бугони, гьебги чиясул талихӀ буго. Нилъеда ккезе толаро Аллагьас гъол, Аллагь жинцаго цӀунула. Ал-Имамул Къушайрияс жиндир Ар-Рисала тӀехьалда хъвалеб буго: «Ал-валию лагьу магӀнаяни». Вали абураб гӀелъи кӀиго магӀна бугила. ТӀоцебесеб магӀна: «Ва гьува ман ятавалла Аллагьу субхӀанагьу амрагьу», гьев Аллагьасул вали абурав чи кколила, жиндир амруялда Аллагьас жинцаго кверщел гьабурав, жиндир амру Аллагьас жинцаго тӀаде босарав. «Фала якилугьу иля нафсигьи лахӀзатан», Аллагьасила гьев жиндир вали жиндаго тӀамун толарила киданиги лахӀзаталдаги. «Бал ятаваллал хӀакъу субхӀанагьу ригӀаятагьу». Гьелъул гӀаксалда гьев вали, жиндир вали, цӀунизе тӀаде жинцаго босулила Аллагьас. Гьеб бугила цо магӀна гьелъул. Аллагьас цӀунизе тӀаде восарав чи абун абулила Аллагьасул валиясда. КӀиабилеб магӀна, гьев чи кколила тавалли гӀала тӀатӀалагоха, тӀатӀалаго Аллагьасе гӀибадат гьабулев чи вукӀиналъ гьесда вали абун цӀар лъурав. Цинги гьедин буго, диналъул вацал, нилъеца гьанже лъизегӀан бицараб жо. Цинги гӀалимзабаз хъвалеб бугоха, гьединал Аллагьасул вализабаздехун жуца тушманлъи гьабурал, гьездехун цинги инкар ккурал, гьел чагӀазде бачӀунила Аллагьасул рахъалъан рагълъазаби, Аллагьасул рахъалъан гьел гьалаг гьари, гӀала гъирратин, хъвалеб буго, неожиданно, ракӀалдаго гьечӀо, тохлъукьего, Аллагьас гьел чагӀи инжит гьарулила, къватӀир чӀвазарулила. Гьанже лъизегӀан бицараб жо нилъер букӀана теория. ХӀадисал аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьединго хӀадисул къудси, цоги-цогидалги, гьанже нилъеца цо рехсей гьабила практикаясда мисал. РагӀарал чагӀи ратила нужерха. Ибну ХӀажарас Аль-Фатава аль-ХӀадисия тӀехьалда хъвалеб буго Ибну Сакъа абун жиндир заманалъ вукӀарав машгьурав кӀудияв гӀалимчиясул ккараб къиса. Гьесул заманалъ къокъ абун бицун толеб буго. Гьесул заманалъ вукӀун вуго гӀадамазда гьоркьов машгьурав, бокьараб мехалъ ваккулев, бокьараб мехалъ тӀагӀун унев цо Аллагьасул вали. Гьавги жеги кӀигоявги. Лъабалго аз къасд гьабун буго гьев валиясухъе щвезе ине. Гьанже гьав загьирияб гӀелмуялъулъ гӀадамазда гьоркьов машгьурав, лебалав, гӀелму кутакав чи, машгьурав чи вугелъулха, асул гъосухъеги ун бугеб мурад, гьаб жиндилъ бугеб гӀелму гъосухъ бугищали лъазе. Ас абулеб буго, жинца гъосда цӀехезе бугила цо суал, гъосда данде жаваб лъалареб. Гьеб букӀана асул мурад. КӀиабилесул мурад букӀун буго, гъосда суал цӀехела жинца, гъос щиб жаваб кьела абун балагьила. БукӀун буго кӀиабилесулха. Лъабабилесул ГӀабдулкъадир Жилани вукӀана, рахӀимагьуллагь. Гьас абун буго, Аллагьас цӀунаги гьел вализабазул хӀалбихьиялсан. Дица эсухъеги щун, дир мурад эсдасан баракат Аллагь гьаби. Рилълъана гъосухъе лъабаго чи, гьанже гьав тӀоцевсе нилъеца рехсарав Ибну Сакъа. Гьас кьуна гъосе суал кьелалде тӀаде щвараб мехалъ, гъов валияс абуна асда, Ибну Сакъада, дуца кьезе бугеб суалги гьаб буго, элъие жавабги гьаб бугила абун. Жинда дур гьурмадасан гьеле гьевлеб бихьулеб буго жужахӀалъул цӀа. Щайгурелъул асул къасд ккана хӀалбихьизе гъов Аллагьасул вали вугищали. ФалхӀасил, хириял диналъул вацал, гъол асухъеги щвана, нахъеги ана. Гьанже гьав Ибну Сакъа абулев чи, Цинги гъолдаса хадув жеги гӀадамазда гьоркьов цӀикӀкӀун жив машгьурлъана, гъосул гӀелмуги жеги камиллъана. Гьанже ав жиндир шагьаралъул бетӀерас витӀулев вуго дове румазухъе. Лебалав чи вугелъулха, румазухъе витӀулев вуго. Дол исламалдаги ахӀизе, долда аскӀоб хӀалтӀиги гьабизе. Дозухъе щвараб мехалъ дов румазул цевехъанас, ханас, асулгун бахӀс-къец гьабизе ахӀулел руго жодорго гӀалимзаби, румазул гӀалимзаби. Гъол гӀалимзабиги ахӀун, гъолги ас кутакалда къезарунила, чӀезарунила гъолги гӀалимзаби. Асул мацӀалъул пасихӀлъиги, асулъ бугеб гӀелмуги бихьараб мехалъ, гьанже ракӀалде кколеб буго гьав румазул цевехъанасда, ханасда, жинца гьав чи гьадин толарин абун. Ханасул яс ячун ячӀуней йиго асда йихьизе, берцинаб сифат-сураталъул. Гъойги рекӀее гӀун, гъойги рекӀелъе йосун, цинги ас гьарулей йиго гъой ханасда, жиндие лъадилъун кьела абун. Ас шартӀ лъолеб буго кьела. Лъадилъун кьела дуе гьей, дуца насраниязул дин босизе ккола. Босулеб буго ас гъозул дин. Гъой щвезе гӀололъун, гъой ячизе гӀололъун. Гьаб бакӀалдаги, вацал, гьадинаб тонкость, хириял диналъул вацал, гьаб нилъ тарихалде ракканани, бусурбабазул букӀа, бусурбабал гурезул пачалихъазул букӀа, гӀемер-гӀемераб бакӀалда батулеб буго чӀужугӀадан гьоркьоб ккун тӀуба-тӀубарал хӀукуматал риххизари, щущазари. Гьаниги гьебго жо ккун буго, гьав чи гьалаг гьавизе кканани, гьав чи цин къосизе кканани, чӀужугӀадан хӀалтӀизайин йиго. Бихьинав чиясул слабое место. Гьанже гьав чи унтанила заманалсан. Унтараб мехалъ азие ав щибизе къваригӀарав къватӀиве гъунила рокъоса. КъватӀивеги гъун къотӀнов вукӀанила ав, къотӀносан унезда гьардолев. Гьанже ав лъалевлъун вугев чи цо къоялъ тӀаде щвараб мехалъ, Ибну Сакъал букӀараб берцинаб сифатги, гьесул гьумерда букӀараб гьайбатги батичӀила, чӀегӀерлъараб гьумерги букӀанила асул, цӀакъ хӀакъираб, инжитаб, басрияб хӀалда вукӀанила гъов гӀадамазда цо бетӀер бахъизе вакъун хвечӀого вукӀине жо гьардолев чи вукӀанила къотӀноса гӀебеде. Гьанже гъосда бугеб хӀал бихьараб мехалъ ас цӀехолеб буго гъосда. Ас дин босун бугелъулха насраниязул, дуда исламалъул, гьаб исламияб диналъул лъалеб жо хутӀун бугищ щибгӀагила абун. Гъодинав кутакав гӀалимчи вукӀаравха ав. Ас цӀалулеб буго Къуръаналъул аят: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. Доб къиямасеб къоялъ бусурбабазул, исламалъул чагӀазул бугеб лъикӀаб хӀал жодода бихьараб мехалъ, капурзабаз цӀакъ гӀемер-гӀемераб анищ гьабизе бугила, жалги рукӀарал анищ бусурбабила абун. Гьеб жо батанила асда ракӀалдасан хутӀараб жо диналъул, гӀелмуялъул. Гьанже цоги къоялъ асухъе щвараб мехалъ, асда ав ватулев вуго рухӀ бахиялда. Жив къиблаялде мугъги кьун, бакъ баккун рахъалдеги вуссун. Ас ав сверзавулила къиблаялде гьумер. Гъодин чӀечӀила, гъоцӀидасан бакъ баккун рахъалде сверанила. Жеги нахъеги ас сверзавулила къиблаялде, гьагъадинги рухӀ босе букӀинила абун, гъов довехун соргун чӀечӀила, гьагъадин рухӀги босанила гъов чиясул. Гьаб жо буго чӀагояб мисал. Нилъеде цохӀого нилъеца Ибну ХӀажарас ан бицанаха, Ибну ХӀажарас гуреги гӀемералъунги гӀалимзаб чанго батӀи-батӀияб Сияру АгӀлами Нубала гьениги, гьадин цебе-цебе кьун бачӀараб къиса буго нилъеда гьаб тарихалъ бицунеб бугеб. Аллагьасул вализабаздехун инкар ккурал, гьесдехун ва тушманлъи гьабурал гӀазул гуроха нилъеца жакъа бицараб гьаб мисал Ибну Сакъал. Гьев чи вукӀана хӀал бихьизе къваригӀарав чи гьав, Аллагьасул валиясул. Гьанже хӀисаб гьабеха, тушманлъи ккурал чагӀазда кинаб къодай Аллагьас чӀезабизе буго. Гьел Аллагьас цӀунаги, Аллагьас цӀунаги, хириял диналъул вацал, гьел цинги вализабаздехун мекъаб пикру гӀаги нилъер букӀине бегьуларо. Жакъа лъугьунеб буго жо Дагъистаналда. Гъоб, нилъеца гъоб рехсей гьабурав гъого имам Абулкъасим Бакрияс хъвалеб буго, Аллагьасе бокьараб мехалъила цо чагӀи гьалаг гьаризе, цо чагӀазе квешлъи щвезабизе, Аллагьасул вализаби абун халкъалда гьоркьор машгьуралъун ругел чагӀазе тӀамулила гъол тӀаде, гьалаг гьаризе къваригӀараб мехалъ. Аллагьас тавфикъ гьабеги лъарад гӀамал гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.